Te social media mazé ki buzí goródde, halla goródde, kiyólla goródde, híyan do tuáñra hoi faro no, hó zani, mui to buzí no farom tuáñrar halot ín. Hotálla diyan ekkán hotá hoité mone hoódde uáno. Zetará Europe, Americar mazé activist or nam diyaré settle ói giyói, ziín Kiristan sára loiyaré moloi nam di, moloi Hábulla buli hoó, moloi Fólana buli hoó, moloi Dosana buli hoó, hítara hoóde de oinno decór citizen loiyaré airport or mazé gari bára mari, garir mazé engori elan di diyaré hotá hoódde hítara, mogor hítarattún ekkán Kiristan sára asé, Kiristanor. Hábulla hoóde hítarattún, ya Europe, Americar mazé settle óiye de hítarattún ekkán Kiristan hoóde zibáye, tarár koumot mazé loizaibólla, tarár híkka bári goríbolla, uggúa tarár mehénnot asé, mehénnot híba sára loiyaré ítara soler, ítarar thíkka de sára asé. Ziín Saudi Arabor mazé, Malaysiar mazé, Bangladecor mazé, Pakistanor mazé, héndilla ziín na mani honó ekkán de meçi, théng meçi dór sóiyi, lekin híyanor meçi híyane tuáñrare kobul no gorédde héndilla hodún manúic social mediar mazé ziín ehóno propaganda goróra, iín endilla, ite endilla goijjé de, iín ende, iín ende, héen téen gorór. Thaim ore ekka gorí aré zindigi yián abadul abad tái faribó de zaga no. Te homse hom sino. Duniya yiánottú zaga foille mui ki goríyaré aiccóm de híyan afsús goríbolla ekkán de thaim ói zaiboi de, akérator zindigir mazé. Te híyanottú basi faribálla óile, ekka goríyaré ehtiyat gorón nan zorurot no ni, insán hísabe januar de no, goru de no, sóol de no, muc de no, háiwan de no de. Hé no ni, insán to. Insán hísabe insánolla ekkán de no, insánor cókol loiyaré báfon nan zorurot bicí. Ehóno Arkan fúrai giyé goi, Mog bagir átot ói zar goi, yían tuáñra nize yó hoóra no, duniyaiye dekér, duniyaiye híkka záfo diyé. Ehóno zodi cerof bana, hói, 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 itare uite gail dór, hítare uite gail dór, itar mare uite lor, itar mare ite lor, ma horé, hodúnor ma hoborot, hodúnor ma hítar bafor fúañre, mogor ódede gaili gulic gorór, honókkan faida óibo, no óibo. Lekin hotálla nizoré nize sinón nan dorhar bicí héna. Híya baade ziín fólanaye en goijjé, dosanaye en goijjé, en hoór, híyar agottú ki goijjé de, ki no goré de, híyan yad gorá foribó. Ar zodi honó ekkán de kessú no goittí, tui loi maloiyaré alok no óiti, honó ekkán de kessú no goittí, tor zobin loi tui alok no óiti, tor ziyánor mazé zormo óiyos, tor bírattí tui alok no óiti, híyar agottú kessú goijjé de, híyan tottú yad táki baade óit fare, yíanor mazé honó ekkán de ziyán plan program, ziyán bekkúnottú gorá foittó, híyanor mazé ziyán koumottú sáñt diya foittó, ziyán partittú sáñt diya foittó, héndilla héndilla mamela honó ekkánor mazé unnóic bic óiye. Óiye kiyólla híyan loiyaré ekkán de ibrot hásil gorón, ar muúmikká zodi cóme asé héen hoódde óile kucíc báfa mozbut gorón, nái héen hoódde óile homse hom ya nofsi ya nofsi gorón, hé dur óile homse hom to insánor hók bone. Accá. E dutiyo lombóror hotá óilde hín tuáñrare hoó félailam de, ziín social mediar mazé ar zonor decór mazé Kiristanor sára loiyaré ziíne hói hói guzorér boli kélat giyé fán gorí hítarar fúañre ziín sólor soddór fállor tuáñrallai hotá yían hoiyí. Dutiyo lombóror hotá óilde ehón RSO MRSO goittó de héndilla hodún manúic ziíne ehón Bangladecór plan program, duniyair plan program, iínoré dekíyaré ehón ziín Bangladece añáráre kiyólla kessú no goré héen hoódde hítararé hoitó saidde. Asóle namorot hoóde híinor honómikká zaga nái. Híjra hoóde híinor, híjra ziín moiyum asé hítarar, hítara honómikká hazot no gole baade thaime, céraf átot tali baijjé baijjé magon. Átot tali baijjé baijjé ere híin moiyum híjra ókkolor ham óilde átot tali baijjé baijjé ere magon. Hékkan baade kiyé dile dibo, kiyé híjra hoiyaré inca goré. Morotfua óileyo hamot góli zagói, maiyafua óileyo hamot góli zagói. Añára na morotfuaindór leesot góli zargói, na maiyafuaindór leesot góli zargói, Rohingya koum bekkún híjarar leesor mazé góli zargói, activist óileyo híjarar leesot, ítara hazot góille activist. Ziínottú decólla ekka dana zaibolla acá boroca, fuzzí aindóre dec dahá dibolla ekka dana acá boroca asé, hítarattú báfa foredde híjarar leesor mazé góliyaré, hánna eggane morotfuaindóre maiyafuaindóre gail dile ham no óibo. Híyan hoitó saidde kiyólla hoódde óile, ehón Bangladecór mazé Mog bagi aiyaré faní kélar. Hoóde Bangladece kessú no goré kiya, héndilla hoódun hoiyaré gail der. Bangladecór mazé añáráttu Bangladecóttun híyan musolman de hísafe añárar loiyaré koum ebbere dháke de hotólla, añáráre Bangali hoódde Bormár mazé híyanolla, hítarattún añárálla kessú gorá foittó héen hoódde hodún manúic asé no. Hók hotá hoóna, nizor uzu kessú thaniyaré ainnó. Kiyólla hók hoibar cómot mazé nizottún, nizorgín nizottún ekkán yad gorí aró bordac gorá foré. Nizor goloti nizorgín tuwai aró luwa foré. Ar ekzonor foidhoré tulí diya yían bicí cóoc. Nizororé ekká gorí lor héng hoódde ki gorí bor foré. Bangladece añárálla kessú no goré, Bangladecóttu añárálla gorá foittó, añára yó din Islam mani de, hítara yó din Islam mane de, hítara yó eén de, oón de, Mog bagiré yá no, endilla goijjé, hítararé no maré. Toi Bangladece añáráre Mogolla balai goittó sar, iínoré goittó sar, zin hín tin hoóra, age zaré te sinó. Híjara boniyar morotfuaindóre attack goillé ham no. Bangladece ya Bangladec hoóde híyan ekkán dec, gura mikká dec, hítarattú yó de duniyaittún ikká tikká soliyaré, loiyaré sola foredde, héndilla mikká óit fare, dekó, tuaisó. Duniyai yián moiyumar honó ekkán hoóidde, moiyumar honó ekkán giya nái, belu nái. WW Musara kéla dua, ziín nathok, nathok. Híbar mazé de maincé borbolir kéla saibólla thaim entezar gorí táke de, nathok, híyan nathok de bekkúne hoói fare, luwar mazé mare, luwaiyé, towaiyé, hín rong báraiyé de hín hoói fare. Baade yó hér hodún, ziyán ekkán bel, hoóde né bel, toi ziyán híyanor kéla, zetará kéla, borbolir kéla, híinor kélalla entezar gorí táke. Añárar decór mazé boli kéla dóro, boli kéla. Boli kéla hoóde hín duilla boli, tuilla boli asé de, hítarar boli kéla hín saibólla maincótte héto dap no. Lekin har kéla saibólla borboli, ek lombor boli, dui lombor boli, tin lombor boli, hítarar kéla saibólla maincé dap gorí aré hítarar hé borbolir kéla sain deri héng hoó. Toi kiyá duniyai dhuwároré bekkún, bolir uzu, bololar uzu saá de, dhuwá hargán bodda, hone keéngorí nadiyai di fare, hone keéngorí félai fare, duniyaittú moza, sukór moza, baade ekkán dilor moza hín horé borbolir híkka dhuwár uzu. Ya añára zodi arekzonor háñcor mazé muhábbot gorí tái zaibolla ekkán iccá táker héng hoódde óile, Moge filluke kúnafán kúni kúniyaré Moge 10-11 bosóror mazé hítara ekkuare Arkanor mazé tin bora sair bora gorí hótor uánor mazé 14 uán kobza gorí félaiye. Kobza gorí félaiye, kiyólla gorí faijje Moge? Añárattú de híya tiyaró 30 bosór agottú lóti ham íba gorér. Híya tiyaró 30 bosór age lóti añára musolman koum híballa 57tán dece híkka saiyó táikki. Óse zodi añára háttano kobza gorí faittám, añára ruziye saitó falla ítara. Añára zodi ítara de ya 14 uán kobza goijjé de na, añára zodi háttán kobza gorí faittám, uddúa háttán thon kobza gorí faittám, uddúa duniyai bekkúne hótor, añára to 57tán asé de hótolla, añárar ikká ikká gorí aró só, ikká zo héng hoitó falla, Dhaktor Yunus baade fura Bangladecór zonogon bekkúnottú zam mari aró za hoitó falla. Ehón añára híjra de hótolla, añárar uzu kiyólla saibó? Ki goríyum de? Ba, 2016 mazé hoóde Ruáingar fuain. Híyan hítarar murobbi ókkole goríbolla sail de ekkán ham de hótolla. RSO, REF hoóde hítara, Zafor Kawal tara, baade héndilla híyar agottú de ham yián goríbolla sail de hótolla, yián gorá Allar nobiye goijjé de ham de hótolla. Islamor torika, akéri torika, híyan sára azazi no fa de hótolla, hókkolla mukabala goríbolla Allaye híyan ejazot diyé de hótolla, Allar nobiye goijjé de hótolla. Añárar murobbi ókkole 40 bosór, 50 bosór agottú goittó saiyé, lekin tarar plan program mozbut no. Arkanot ze zobinolla gorá forer, hé zobinor giya no lo, fil no lo. Hé halotor mazé hítarar híyan plan mozbut no. 2016 mazé mojburan hámaha gorá forer de hótolla, hoóde Ruáingar fuain uiththé. Hé tor mazé de duwá party already mozbut accíl, héng hoór falla Islami mahazor de RSO. Ar híba bad do na. Toi na bóli ítara uiththé, añára goittó sailam, gorá foredde ham yián. Héng hoiyáre zodi aijja 9 bosór, 2016 mazé aijja 9 bosór furai zargói, zodi báiyain báiyain join óiyaré zodi hammán goittó, Mog bagiye zeddúr ehón bol baijjar, Mog bagir uzu duniyaiye zeddúr diyan der, héddúr diyan di faittó né? No faittó falla. Hosúri nizorgán dehá foribó falla. Bangladecóre mojbur goríyaré Mog bagilla duñribálla héndilla baár decóttu plan zibá aiyér, híba aái no faittó falla. Hosúri nizorgán dehá foribó. 2016 mazé hítara longi loi kiyólla uiththé, héng hoiyaré taráre longi hári loibálla buli hoó. Hítara laçí loi kiyólla uiththé, héng hoi laçí hári loibálla buli hoó. 9 bosór ze mehénnottán goijjó, 90 bosór zodi iín añárar bái, añárar koum, añárar zat, añárar maar fuain, añárattú ham yián gorá foribó de ham, itará laimmé zetat ítarattú homi asé de yián añára bórai di. Héng hoiyaré bekkún uggúa ói zaigói, héng hoiyaré añára Ruáingga koum de hotálla maa mor gúareyó bolotkar goijjé, tar gúareyó bolotkar goijjé. Mui basi nofarómor héng hoiyaré zodi bekkún ekota óiyaré lamito bóli, Mog bagiye, Mog bagi Bangladecót faní kélaito yó aiyaré tuáñrattú cekayot Bangladecóre gorá nofoittó. Yá duniyaiye Mog bagir uzu ziyán ekkán dhahait, ziyán terrorist Mog asé, hítarar uzu zibá duniyaiye báfer, báfa híba tuáñrar uzu híyaro bout thaim agottú báfiyaré zaito. Tó homi nizor gán no kiyá dekó, moiyumar honómikká ham nái, moiyumar honómikká zaga nái, íte fuain biyai nofaré de hotálla. Añára moiyuma boniyaré zodi ar ekzonor morotfuanoré de maiyafuaindóre attack gorór héng hoódde óile ehón Bangladece añáráre kessú gorí kiyá no de? Tó tui kessú gorí dibolla, tó tui fua biyaibar salahiyot yián asé né? Fua feçot loibar salahiyot asé né? Fua zormo dibar nukta félaibar salahiyot yián asé né? Yián Bangladecóttu, 57 decóttu yián zodi dekíto bóli kessú báfiyaré zaito. Ek báiyoré ek báiye marat mazé 90 bosór de fura félaila. Yá Bangladecóttu añárálla báfi saá foitto, yá Bangladece añárálla bálai no goré, Bangladece eén no goré. Bangladece aijjattún 45 bosór agottú lóti bálai gorí baade fuain biyai nofaribó de, nukta ure foóñsai nofaré de hotálla Bangladece híyanottún córi giyé goi de, hé dur hoó na, hók hotá hoó na. Ehóno 2016 mazé itará uiththé de ottót mazé zodi tuáñra añára báiyain, báiyain bekkún buk milaiyaré zodi hammán goittó bóli, aijja Mog bagiré boin lagai dibolla ziín tuáñra plan ókkol goróra, zetará activist ókkolor, Mog bagir dalal ókkolor, Mog bagiré boin cúndor gua dibolla sór, hítara loibolla nosár, boin cúndor gua ódde Musolmanoré di faittá, corar bútore di faittá, corar baáre diya nofoittó. Héndoni? Boin cúndor híba, halaiyó cúndor guaiyó, corar bútore, jaizor bútore di faittá. Yá cúndor gua Mog bagiré dibolla sór, hítara kobul nogorédde noni. Híyan gorá nofoittó, najaiz ham gorá nofoittó. Zodi 2016 mazé laçí loile laçí loi, senthal loile senthal loi, longi loile longi loi uiththé de hítara, tuáñra bekkún, añára bekkún miliyaré din ibá aibó de híyanoré báfi kessú zodi goittám, yián aijja Bangladecóre, itará añárálla kessú nogoré, itará añárálla ei ín gorá nofoittó, buijjó né? Yá yó thaim nái. Baade yó bokuwasi gorá de, gibot gorá, híyanottún nizoré nize basai félaiyaré ar ekzonoré hosúri diya híyanottú basi óile faro no soó na. Kiyólla Arkan giyé goi, kiyólla Arkanor mazé Moge cácon gorí faribár hé dur ói giyé goi, kiyólla duniyaiye Mogor uzu diyan diyé, kiyólla Bangladecóre ukil dóriyaré Mogor ractro banai dibolla sár, yiánor sebob ki? Híyan talac gorá foribó, añáttu duniyair uzu saá noforer, añáttu uinor uzu saá noforer, añáttun añár komzurir dara óiye dé né, báiyoré báiye marat mazé nizor ekkán bodnam duniyaiye dekí félaiyé, duniyaiye añárálla áñcedde, duniyaiye añárar namorodde híyan siní faijjé dé hotálla honó Mog bagilla báfiyaré zanné pitibit mazé. Mog hoóde híinolla honó ekkán dec nái. Aijja hítara ekkán dec banai faribó dé héndilla mazé foóñiccé goi. Añáráttu 57 dec táki baade yó, 57 decór mazé homsé hom 20 35 decór mazé añárár koum táki baade yó, añárár hálot kiyólla endilla óiye, yián honó añárár namor dangir dara naki kiyór dara, híyan báfibolla thaim asé toó. Decólla báfibolla thaim no táile híyan báfibolla thaim asé. Foran niyai zetún asé, tún híyan báfibolla thaim asé. Híyan báfo na, gibot kiyá gorór ar ekzonor. Acá gorí naraz no óiba bóli. Assalamu alaikum.